ayifuna unxiba ibhanti undimise ndiyicele ndithi yabona yonke itraffic iyasimisa ke ngoku elapha ibhanti lilinxibile ufika uthini ke ngoku wena phana cela ukuze loo ndawo siyalwa apha ngale passenger ngoku ndilwa nayo apha ngoku esidudla ndini unxiba i-safety belt Yabona ngoku urongo ke ngoku yesidudla nje sesilwile kaloku oredi ngoku hayi bendimcele kakuhle sisuka apha siyachithana ke ngoku fika wena kubovu masithi sithi bhuti okanye uthi tata uthi mama okanye efondini ke xa bona ukwazi ukusho nanjalo hayi mayingenzeki loo nto ndiyayinqanda loo nto into endiyifunayo into yobana silapha nantsi ingxaki apho ngoDisemba sasizisebenzisa qho ezasibheke iipassenger hayi funa uxoka thina sine-tendency yozibophelela apha ezitulweni because siyabakhubekisa kwabona and abazifaki and ke ngoku ndiyaqaphela nina nisibamba kakhulu apho ngoDisemba but anisibambi apha in the middle of the year xa bengasifakanga ii-passengers ithini kanye le nto yezisibheke cela uqonde ucaciselwa kuloo ndawo. okay ndizawuphinda laa nto bendiyiqale ngexesha yomqhubi umsebenzi womntu oqhubayo ngukuthi make sure aba bantu ndibalayishileyo bakhuselekile ndingumqhubi mandithi phambi koba ndihambe xa kwigcwele nxiba namabhanti naphi na la mabhanti enzelwe into yoba mawasetyenziswe ukwenzela ukuthi imoto xa irola ingavela teke laa mntu ngesefini yaphinde yocinezelwa yile moto esuka kuyo. Omnye uyakwazi ukuthi ayiphaa i-backseat ithi imoto xa ibetha idingubana nenye lowa use-backseat uza ngaphambili ngoko afika abetheke and ubetheka rongo phela mabethe ngentloko le ophuke intama asweleke umntu ibe imoto wakho ukwazilile wena uyithintela ingozi ungakhange abetheka ngoku inguwe ufumane wena ukwazile uyithintela ingozi yaqhobosheka imoto yakhe ayayibetha laa moto qha laa mntu kuba bengalinxibanga elaa bhanti uyobetheka phaa ngaphambili kwelahlulo phaa abetha kakubi ophuka intama. Uyayibona loo nto yidyuti yakho mqhubi futhi nxibani amabhanti qha bayacelelani ubadlakazelisa ngoba bazawulwa baxelene nibathethe nibacacisele ngale ndlela ndithetha ngayo toba kwenzelwe uba kukhuseleke abantu wena akwenzelwanga ujolozo phaa ujolozo uqhuba ngexesha bengenapho umonile moto befaka ibhanti nayo uqhube yakhe imoto